Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan berbagi cara mengganti RAM atau memori dari ThinkPad X2550 dan mengganti sound yang sudah jebol atau sudah kresek-kresek gitu, biar lebih jernih, diganti sama yang baru. Oke, cekidot. Yang pertama, seperti biasa, buka dulu baut-bautnya. Nah, itu baterainya dulu dibuka pelan-pelan, dibuka kuncinya. Selanjutnya, baut-bautnya jangan lupa dibuka satu persatu. Pastikan baut-bautnya tidak ada yang masih nyangkut ke casing dari ThinkPad X250 ini. Dicek satu-satu, takutnya ada yang ketinggalan, bautnya kecil-kecil. Nah, dicek lagi apakah masih ada yang nyangkut atau belum. Ya, kalau sudah, mulai dibuka casingnya pelan-pelan. Nah, dibuka pelan-pelan, belakangnya ada kunci truk, langsung dibuka. Oke, nah itu sudah dibuka. Nah, ini dalaman dari ThinkPad X250. Seperti ini tampilannya. Nah, sini ada beberapa ini memori atau RAM. Nah, ini harddisk. Ini kebetulan masih harddisk, belum SSD. Nah, ini adalah sound. Nah, itu buat wifi. Nah, ini sound juga, sound kanan kiri ya. Oke, nah ini memorinya. Oke, yang pertama saya akan coba memasangkan memori dulu. Nah, sebelum memasangkan memori, alangkah lebih baiknya kita mencopot arus listrik dari baterai, khawatir terjadi konslet ya. Ini penting nih, harus dicopot dulu arus listriknya dari baterainya, dari baterai dalam ya. Walaupun baterai yang luarnya sudah dicopot, tapi kita pastikan baterai dalamnya juga harus dicopot juga. Nah, itu memorinya sudah dicopot, memori lama. Nah, diganti dengan memori yang baru, kita upgrade. Nah, untuk X250 itu memorinya hanya sampai kepada 8 GB ya. Di sini slotnya cuma ada satu, jadi saya mengupgrade dari 4 GB ke 8 GB. Oke, kalau sudah dipasang ya, selanjutnya kita akan memasang sound yang tadi sudah jebol dan error. Nah, kalau untuk sound itu kita yang pertama harus mencopot baterainya. Nah, dicopot dulu biar kabel-kabel soundnya itu bisa dicopot. Nah, di situ ada kanan kiri. Nah, yang satu-satu, yang sebelah dulu ya, dicopot dulu sound yang lamanya, copot karena dia menyatu dengan sound yang sebelahnya lagi, jadi harus hati-hati. Nah, sebelahnya lagi dicopot. Nah, itu semuanya pakai baut ya, pakai baut. Terus copot terus.
Nah ini karena udah lama mungkin ya, jadi keras nyabutnya, jadi harus hati-hati juga dalam mencopotnya. Nah itu ada yang sanggal, tinggal dicongkel saja kabelnya, cuma harus hati-hati. Nah pastikan dalam mengupgrade atau mengganti isi dari ThinkPad ini, kalian harus punya alatnya ya, minimal obeng kecil yang seukuran itu. Obeng-obengnya obeng kecil semua. Nah, kabel-kabelnya dicopot karena dia satu. Nah, harus copot dulu. Lumayan agak susah nih. Copot kabel soundnya. Harus ekstra sabar karena ini pertama kali, belum pernah dibuka kayaknya, jadi susah ini dicopotnya. Harus butuh tenaga ekstra, tapi sekali lagi harus hati-hati, gunakan alat yang sesuai. Nah ini videonya sengaja saya agak dipercepat ya speednya, sebenarnya yang aslinya malah lambat ini, lumayan untuk mengurangi durasi. Karena yang susah itu dari nyopot kabelnya ini nih. Nah kabelnya sudah mulai copot. Nah disitu ada lagi kendalanya, terhalang oleh memori. Caranya gimana? Caranya itu caranya langsung saja diputus karena emang dia sudah rusak ya, nggak usah nih, karena udah rusak langsung digunting saja. Nah sekarang kita pasang sound yang baru. Nah ini sound yang baru, diletakkan ke tempatnya masing-masing sesuai dengan tempatnya. Nah pastikan tipe soundnya itu harus sesuai ya sebelum beli, karena khawatir beda ukuran gitu ya. Makanya harus sebelum beli harus nanya-nanya dulu buat Sound X250. Nah seperti biasa dirapihkan kabel-kabelnya biar enggak semrawut di dalam laptopnya ini. Nah, lumayan harus hati-hati juga, khawatir kena yang lain. Nah, jangan lupa dibaut lagi. Pasang soundnya. Nah, masukkan
jack ya, apa ya namanya, pokoknya itulah, dimasukkan lagi itu kabelnya ke tempatnya lagi biar dia terhubung langsung suaranya. Ya, dirapihkan. Ya, dirapihkan serapih-rapihnya. Oke, sesudah rapi, udah kelihatan rapi, semuanya sudah terpasang, kabel-kabelnya, baut-bautnya sudah terpasang. Pastikan dicek semuanya satu-satu. Selanjutnya memasang baut yang sound sebelahnya lagi. Oke, dipasang bautnya. Nah, sekarang tinggal dipasang langsung baterainya. Pastikan dia pada posisinya. Baterainya pasang lagi baut-bautnya, baut baterainya jangan lupa. Ini lumayan harus pasang baut ya, tapi emang semuanya juga kayak gitu, harus pasang banyak bautnya. Oke, sesudah itu langsung dipasang lagi kabel baterainya. Oh, pasti pasang baut lagi. Selanjutnya pasang kabelnya ke tempatnya lagi biar arus listriknya nyambung lagi. Nah, seperti itu caranya. Oke, sangat sederhana, jangan ragu-ragu, jangan takut, pasang aja. Dicek lagi bautnya, khawatir masih ada yang kendor, karena kalau udah dipasang casing berabe, dibuka lagi gitu. Nah, sekarang tinggal tutup casingnya. Caranya dari awal, pasangnya dari pas ujung baterainya itu pastikan dia menempel ya, nempel setiap casingnya, jangan ada yang renggang. Nah, kalau sudah, pastikan lagi cek sisi-sisinya apakah masih ada yang renggang. Kalau sudah, langsung dibaut saja. Nah, gitu. Jangan ragu-ragu. Sudah rapi,
cek lagi sisi-sisinya apakah masih ada yang renggang. Kalau nggak ada, tinggal pasang baterainya. Oke, seperti itu. Sangat mudah bukan? Nah, sekarang kita cek memori dan sound yang tadi kita pasang. Oke, satu-satu. Nyalakan dulu laptopnya. Oke, langsung cek. Kalau untuk di memori, untuk mengupgrade RAM itu dia otomatis langsung terbaca ya untuk X250 itu. Jadi nggak perlu masuk ke BIOS, nggak perlu masuk ke BIOS dulu gitu untuk settingnya lagi, nggak perlu, dia langsung otomatis bertambah gitu si memorinya itu. Nah, ini suaranya seperti itu. Oke, mungkin itu saja video dari saya, cara mengupgrade memori dan mengganti sound yang sudah jebol. Oke, terima kasih dan mohon maaf bila mana tampilan dari videonya itu kurang begitu jelas. Tapi intinya jangan ragu-ragu, jangan takut untuk mencoba mengupgrade dari memori dan sound, khususnya ThinkPad X250. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.